Ҫӳп-ҫап куписем самолетсемшӗн хӑрушӑ. Шупашкар аэропорчӗ йӗри-тавра тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн регионти халӑх фрончӗн эксперчӗсем ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Нумай пулмасть Мускав облаҫӗнче кайӑксемпе ҫапӑннӑ хыҫҫӑн пассажир самолечӗ уйра тӗлӗнмелле майпа тӗрӗс-тӗкел анса ларнине шута илсе ОНФ хастарӗсем тӗрӗслеве тухнӑ. Шупашкар аэродромӗ ҫывӑхӗнче вунна яхӑн ӑпӑр-тапӑр купи тупса палӑртнӑ. Вӗсем мӗнле хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ, мӗншӗн пухӑнса кайнӑ тата халӗ вӗсене камӑн тирпейлемелле? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Ҫакӑн пек куҫ умӗнчех йӗркене пӑснине пытараҫҫӗ, теҫҫӗ халӑх фрончӗн эксперчӗсем. Нумай пулмасть вӗсем кунта ҫӳп-ҫап купи тупса палӑртнӑ. Ытти ӑпӑр-тапӑрпа пӗрле тахӑшӗ аэродром карти патне чӑх-чӗп виллисене те килсе пӑрахнӑ. Килти кайӑк мӗнле чирпе аптранине халӗ татса пама май ҫук. Чӑх юлашкисем ытти вӗҫен кайӑка йышлӑн илӗртме пултарни хӑрушӑ. Сиенлӗ купана асӑрхасанах халӑх фрончӗн пайташӗсем кун пирки яваплӑ ведомствӑсене, ҫав шутра Шупашкар район администрацине пӗлтернӗ, тивӗҫлӗ йышӑну тума ыйтнӑ. Йӗрке тӑрӑх ку лаптӑк тавра карта тытмалла, килти кайӑк виллисене Ҫӗрпӳри завода тӗп тума ӑсатмалла, тӑпрана ятарлӑ шӗвексемпе тасатмалла пулнӑ. Ҫак чӑх-чӗп виллисем паян питӗ пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паянхи кун тен паллӑ мар мӗнрен вилнӗ вӑл ҫав чӑх чӗпписем. Никам та пӗлмест, ӑҫтан илсе килнине никам та паянхи кун каласа пама пултараймасть. Тракторсем ҫав япаласене йӗркеллӗ пуҫтарса хумасӑр каялла йӑлтах хупласа хунӑ ҫӗр айне туса хунӑ. Техника водителӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юнашарти микрорайона тӑвакан пӗрлешӳ кунта васкаса ҫул хывать. Кам хушнӑ ӗҫе мӗнле документсемпе ҫирӗплетнӗ, чӑх юлашкисене ӑҫта хунине тата ытти нумай ыйтӑва малашне прокуратурӑра ӗҫлекенсен татса пама тивӗ. Кунсӑр пуҫне аэропорт карти ҫывӑхӗнче ытти ӑпӑр-тапӑр купи те чылай. Сӑмахран, пӗри ҫапла майпа юрӑхсӑра тухнӑ кустӑрма покрышкисенчен хӑтӑлнӑ. Кивӗ резинӑна укҫалла парса яриччен ҫын курман тӗле пӑрахнӑ. Ача садӗнчи матрассене нумай пулмасть килсе ывӑтнӑ курӑнать, вӗсем нӳрленсе те ӗлкӗреймен. Халӑх фрончӗн пайташӗсен шучӗпе ӑпӑр-тапӑр ҫунма пуҫласан тӗтӗм-сӗрӗм самолетсемшӗн хӑрушӑ пулӗ. Аэропортра ӗҫлекен ҫакӑн пек тасамарлӑх вӗҫеве тӳрремӗн чӑрмантарманнине палӑртать. Ҫӗньял ҫывӑхӗнчи ӑпӑр-тапӑр вырӑнӗ пирки вара ял тӑрӑхне пӗрре мар асӑрхаттарнӑ, анчах хальлӗхе усӑсӑр. Питӗ пысӑк лаптӑкра ҫӳп-ҫап куписем туса хуни пирки кунта питӗ ҫывӑх аэропортӑн территорийӗ пулса тӑрать. Ҫак йӗрпе паян самолетсем вӗҫсе хӑпараҫҫӗ и ҫав йӗрпех лараҫҫӗ. Ҫав вӗҫсе хӑпарнӑ чухне и ларнӑ чухне самолетсене кайӑк-кӗшӗксене валли, ытти выльӑхсем валли кунта туртӑнмалли вырӑн пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та самолетсене вӗҫсе хӑпарнӑ чухне, ларнӑ чухне вӗсем питӗ пысӑк, это мӗнле каламалла, хӑрушшӑлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Инкеке сирес тесе чылай ӗҫ тунине палӑртрӗ Шупашкар аэропорчӗн тӗп директорӗ Руслан Минаев. Унӑн сӑмахӗпе лару-тӑрӑва асӑрхаса тӑма ятарлӑ пӗлӳллӗ орнитолога ӗҫе илнӗ. Самолет анса лариччен е вӗҫсе хӑпариччен уя тӗрӗслеҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗке хӑратма сасӑ, ҫутӑ тата ытти хатӗрсене усӑ кураҫҫӗ. Кунсерен тумалли ӗҫсӗр пуҫне виҫӗ ҫулта пӗрре аэропортра тата юнашарти ҫӗрсене Экологипе санитари тӗрӗслевӗ ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнче шӑпах черетлӗ тӗпчев пулмалла. ОНФ эксперчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Росавиаци ҫӳп-ҫап куписенчен сыхланас тӗллевпе аэропортсене муниципалитетсемпе тата яваплӑ ведомствӑсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хушнӑ. Ку енӗпе ҫитменлӗхсем пулнине калаҫҫӗ халӑх фрончӗн пайташӗсем. Вӗсем кашни ҫулах ҫак япаласене ҫӗнӗ мусор, ҫӗнӗ ҫӳп-ҫап куписем пулсан тӑччӑр тесе тӗрӗслесе тӑмалла. Паянхи кун куратпӑр, никам та кунта тӗрӗслемест, никам та хӑйӗн ҫине кам кунта килсе тӑкнине ҫак япаласене хӑйӗн ҫине никам та илесшӗн мар. Ҫӗньял ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине шӑпах вӑл орнитологи хӑрушсӑрлӑхӗ енчен пысӑк иккӗленӳ ҫуратать. Халӗ транспорт прокуратури тимлӗх уйӑрнӑ. Аэропорт ҫывӑхӗнчи ӑпӑр-тапӑр пӑрахнӑ ытти вырӑнсемшӗн яваплисен тӗлӗшӗпе халӑх фрончӗн хастарӗсем ятарлӑ ведомствӑсене тивӗҫлӗ йышӑну тума ыйтнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Никита Углев.